Hallelujah. Hallelujah. Ishimwe cyane dushimiye Imana data wa twese twemeye kugera aha ngaha. Imana ihimbazwe. Baratubona tumugeze dukerewe urugendo ni rurerure ariko Imana yabanye natwe. Mbere ya byose dushimiye Imana ko yaturinze ikatugeza hano amahoro. Imana ihimbazwe. Muri Bibiliya zanyu dusoma ijambo ry'Imana, igitabo cya Yeremiya. Yeremiya ibice 35. Yeremiya ibice 35 soma umurongo wa 6. Turifashisha umurongo wa 6. Usomye mwiza wahageze yawe nawe mu abavuza Imana Yeremiya igice cya 35 turifashisha umurongo wa 6. Usomye mwiza wahageze adufashe. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ravuga ngo umutwe wihorere soma aho ngaho. Ariko barahakana bati ntituyinywa ntabwo tuyinywa kuko Yonadabu mwene Rekabu. Soma gake gake witonze. Ariko barahakana bati ntabwo tuyinywa kuko Yonadabu mwene Rekabu sogokuruza wacu yadutegetse ati ntimuzanywe vino ariko mwe cyangwa abana ntimuzanywe vino ariko mwe cyangwa abana banyu iteka ryose azibiremo. Ariko barahakana bati ntituyinywa kuko Yonadabu mwene Rekabu sogokuruza wacu yadutegetse ati ntimuzanywe vino ari mwebwe cyangwa abana banyu iteka ryose. Tuvuge ngo amen. Wicarire Imana ibahumurishe. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Abashyiri hano haleluya. Abaje gusenga haleluya. Sema haleluya. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Badusomeye ijambo ry'Imana iravuze ngo ariko barahakana bati ntituyinywa kuko Yonadabu mwene Rekabu ariwe sogokuruza wacu yasize hari ikintu atubwiye. Yaravuze ngo ntimuzanywe vino ari mwebwe ubwayo ndetse n'abana kandi iteka ryose. Sema risubishe ko ntacyo bitwaye. Haleluya. Tuvuge ngo amina. Sema haleluya. Imana ishimwe cyane. Imbaze nitwa Aline Uwanyingira, ndi umugore, ndi umukristo. Imana ishimwe. Imana n'abantu bayo ndagusenga. Kandi gusenga ntabwo babivuga ahubwo barabikora. Tuvuge ngo amina. Haleluya. Bwiza bwa Kristo ibisigaye Imana niduhana amina. Ngo ndisobanuye baza uriya yitwa ariko uzwi ku izina rya mama Samuela ko bampamagara umukobwa witwa Samuela uriya naje mbetse niko yitwa. Tuvuge ngo amina. Haleluya. Ndatekereza ko mwaje gusenga ntabwo muri mu materaniro ahubwo mwaje gusenga. Twaje gusenga. Tuzaterana ku cyumweru ariko uyu munsi twaje gusenga. Gusenga no guterana ni ibintu bibiri biratandukanye. Tuvuge ngo amina. Kubera ko muri hasi aha rero mwaje gusenga. Sema haleluya. Ngerageza umuntu mwicaranye mumuhereza ikiganza umubwire ngo wagize neza kuza. Wagize neza kuza pasiteri. Amurebe mu maso. Kubona umuntu wese uri ikiganza atamureba areba hirya ukagira ngo ntashaka kumureba. Sinzi umuntu mwicaranye niba afite ikibazo
birenge byawe. Haleluya. Abaje ku birenge, haleluya. Aravuga ngo niho natabariwe. Ngo kubera ko Mariya nasanye atari nakoze ibyo. Nigeze kumubwira nawe wasanye ntabwo biyatanga. Ongera ubimubwire ntabwo yatumvishe. Mubwire nawe wasanye ntabwo ari ubutanga. Reba Amina. Abakiri hano, haleluya. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Dushimiye Imana yemeye ko muza hano ku birenge. Aha niho dukora. Aha niho bisobanukira. Aha ngaha, haleluya. Munyegereze umubwire ngo aha ngaha. Rero hari abantu bazi ngo aha ngaha hameze nk'iwabo. Ntabwo hameze nk'iwanyu. Mubwire ngo ntabwo ari iwanyu. Muzi impamvu atari iwanyu? Musabe bose umugabo witwa Zekariya, umutambyi. Bibiliya ivuga umutambyi witwaga Zekariya. Musume Zekariya yaragiye agira ngo ni ibisanzwe, kuko nawe waje uzi ngo ni ibisanzwe. Yego. Ahageze tuvuga ngo Amina. Zekariya akimara kwinjira, haleluya, asanga amazi si yayandi, asanga hahagaze marayika. Tuvuga ngo Amina. Nawe waje uzi ngo ni ibisanzwe, ariko munyegereze umubwire ngo Imana irahari, kuko hari mu rugo rw'Imana. Ariko abasi kuri hano nazamuye, haleluya. Zekariya agenda azibona ibisanzwe. Ahageze asanga Imana ikoze iki? Asanga ikoze iki? Irahari. Ikibabwira ko yari hano akabibabwira. Yego. Yarahageze asanga marayika yahamutanze. Yego. Akimukubita amaso ariko. Yego. Marayika aramubwira ati hagarara gake. Humura. Haleluya. Haleluya. Aramubwira ati humura. Amuhereza meseji cyangwa mesaje. Yego. Aramubwira nkumva rero. Uzabyara umuhungu. Yego. Uzamwitana. Yes. Uzamwita Yohana. Haleluya. Noneho Zekariya atangira kujijinga. Ngo mbese birashoboka. Imana yabivuze kera. Tukaba tumaze gusaza. Nka bya bindi yavuganye nawe. Ukaba nawe ubona bimaze. Nuko ahageze aramubwira ati rero amazi ntakiri. Tumva uko ijuru ryambwiye. Ryambwiye ngo uzabyara umwana. Uzamwite nde? Zekariya n'ubushize barabivuze. N'ubushize barabihanuye. Cyagisha. Mbese ubushize bw'umushumba ntiyabihanuye. Si byose. Ngo bitarasohoza. Marayika aramubwira ati umva rero, uyu munsi ntabwo naje gukina nawe, kugira ngo umenye ko Imana yageze aho wawe. Nasiga umukozi akantu, hanyuma nuza kumanuka bamenya ko Imana yose. Ntabwo muri gushoboza muri haleluya. Zekariya agishyira mu mibare akibitekerezaho, marayika amukora akantu aravuga ati ubwo ururimi ndaba nkugize ubundi umanuke udidima. Asohotse bamubwira ati Zekariya wiriwe ati bati Zekariya ni amahoro ko watinze ati bataho. Haleluya. Ubwira haratandukanye n'iwanyu. Ariko bahageze, haleluya. Mana ishimwe cyane. Bibiliya yavuze iki? Bibiliya yavuze ngo ariko barahakana bati nabyibagiwe. Haleluya. Ese ngiyo ni iki? Ivino. Kubera ko Yonadabu yasize ngo ntituzaje ari twere ubwacu ngo nawe ubwacu ari twebwe n'abana twebwe n'abana bacu ubwacu ubwacu ndetse n'abana bacu kandi iteka yose tuvuge babiri iteka yose. Bibiliya ivuze aya magambo ivuga kuri aya makuru tuvuge babiri. Haleluya, haleluya.
tuvuge amen. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Turamukanye hanyuma tuzabona. Yego. Icyo bibatwaye se. Turabona abantu bandakariye ariko ndeba nabi. Sinzi icyo nabatwaye. Kandi naje bakunze ibisimba. Haleluya. Ishimwe. Hanyuma uyu mugabo witwa Yonadabu mwemereka agiye gupfa. Aya makuru murasanga muri iki gice cya 35 mu gisome cyo niho aya makuru. Agiye gutaha bantu bakuru bagiye gupfa barabimenya. Ahamagara abana yabyara tuvuge amen. Ababwira tumva mbabwire hari umurage nshaka kubasigira. Haleluya. Haleluya. Arababwira ati hari umurage nifuza kubasigira. Tugiye kugenda kuko abandi bajya bagenda ariko ntabwo niba ugende nagize icyo mbabwira. Tuvuge amen. Abaciri hano haleluya. Washimwe. Amen. Twese tugaruke mu izina rya Yesu. Amen. Kuko hari abajya barambirwa bakitahira. Yego. Tugaruke mu izina rya Yesu. Yego. Mana ihimbaza. Amen. Hanyuma barababwira ati ngiye kugenda ariko hari icyo nifuza gusiga mbabwira. Uhaguruke mwebwe babiri gusa uhaguruke. Haleluya.